ilmu sabuko inya berucap nang sembahyang Allah juga menghendakinya, nang kada sembahyang Allah Ta'ala juga jadinya nang menghendaki. Jadi aku ini tasarah Allah Nah, amun kayak ini bapandir jangan makan. Bila umanya ai pian betamon laki nang kayak itu pian jangan bemasak. Umanya kenapa ikam kada bemasak? Allah Ta'ala menghendaki aku kada bemasak aja nang bini. Apa kabar? Bakalah dah pian belaki bini kita. Bujuran baik pian belaki biasa daripada betamon laki nang kayak ini nih. Ya kah? Bujuran pian. Karena bila pian betamon kayak ini hukum zina karena inya sudah merusak syariat Allah, ya kah? Bila kakanak tuh betamuan abah nang kayak itu napa bah pian sembahyang subuh Allah Ta'ala nak kai mahendaki aku kada sembahyang subuh aja sidin ambil duit sidin lebih banyak nak napa ikan ambil duit kok Allah Ta'ala bahai mahendaki ulun mengambil duit pian selesai kada? Selesai. Atau didakwanya dirinya sampai kepada martabat gugur daripada taklif syara', maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Ada orang nang mengaku ujar inya aku ini kada ada lagi kewajiban, habis taklif syara' kada ada lagi, aku ini jinya kada wajib lagi sembahyang, kada wajib lagi puasa, kada wajib lagi berzakat, bahasa kita betamat. Ya, betamat sembahyang sebuting aja itu sudah maulah murtad, apalagi ini berauk berhabis. Ini harat pada Nabi. Ya kalau bilang harat pada Nabi diraupnya, adakah ya guru nang kayak ini? Ada, amun pindah kon mencari. Ada betamuan nang kayak ini. Ya kalau betamat. Nah, adakah guru sarawani ilmu nang kayak ini? Saya kira betamat sembahyang. Saya kira kada wajib lagi sembahyang adalah. Ada aja guru sarawani syaratnya. Pertama, bila kada hendak sembahyang lagi syaratnya pertama jadi orang gila. Orang gila tuh kada wajib sembahyang yang lebih belah. Kada wajib sembahyang, orang gila itu tamat sembahyangnya, gila. Ya kan? Yang kedua, jangan mau tuha-tuha. Kakanakan aja. Jangan akun begenal. Kada balik tak? Ya kalau bila orang balik ini kan ada balik dengan umur, ada balik dengan ihtilam tamimpi, ada balik dengan datang bulan, atau umurnya hanya 12 tahun tapi katiak bebulo. Nah, itu balik nih tak? Itu katiak masing-masing. Katiak sudah labet bulunya kawa digelong, padahal kada wajib sembahyang. Di katiak besarang pempijit kayak Pak. Itu wajib. Sudah, atau tumbuh bulu ari-ari. Nah, taklif syara'. Jadi nyaman benar kita ini hendak meminandui pengajian dan pelajaran yang dhallun mudhillun apabila pelajaran itu melemahkan atau meninggalkan syariat, itu jelas sudah terindikasi sesat. Dhal sesat, mudhillun menyesatkan. Orang tuh jadi wali gara-gara memelihara syariat. Jadi bila orang tuh meninggalkan syariat tuh kada mau jadi wali, habis kisah. Minta kelak. Nah, syariat, tariqat, hakikat. Bahja syariat tu kulit ja, kami ni isinya mbah kawa gerang mambil isi kada bakulit haja barotaan tu. Kulit tu penting. Mun wani berucap nang demikian, coba pang tulang pian tu jangan dikuliti. Ya, tulang aja kita bagus lah. Ya kalau nukar durian tu jangan bakulit. Nah, kulit itulah pelindung, aturan dan tata cara dalam kehidupan. Syariah inilah yang mengatur kita, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengajarkan akan kita. Allah. Jadi akhir zaman ini macam-macam ma'rifah tuh kana. Maka kita cari ilmu nang maulah kita semakin dekat dengan Allah
yang buah daripada dekat dengan Allah itu adalah cirinya bertambahnya ibadah. Orang beribadah nih perang harus ada ilmu, mau kada ada ilmu kada kawannya beribadah, kacau. Kita mengambil contoh kisah yang sering diceritakan oleh para ulama tentang berilangnya Imam Syafi'i kepada murid sidin Imam Ahmad bin Hanbal. Berilang Imam Syafi'i ke rumah murid sidin sekaligus sahabat sidin. Ketika berilang Imam Syafi'i ke rumah murid sidin Imam Ahmad, diperhatikan, dijinguk oleh nang anak. Maka nang anak itu dapat kabar bahwa Imam Syafi'i ulama besar, seorang wali Allah, berilang ke rumah. Pian bila mendengar orang wali hendak berilang ke rumah pian, apa kabar? Himong apa kada? Jelas himong, orang wali nak berilang, himong, ya kah? Lalu ketika dijamu oleh Imam Ahmad, Imam Syafi'i ini pertama disurungi makanan. Menghormati tamu wajib, menyurungi makanan itu sunnat. Tapi bila tamunya bermalam guru, 3 malam lah ya kelak, memberi makanan apa nang ada. Dijulungi makanan oleh Imam Ahmad, Imam Syafi'i gencang makan, diitihi oleh nang anak. Jenang anak gencang juga makan, ya kan? Ya kan? Maka orang wali kada mungkin Nabi itu sedikit makan, ada kita sedikit makan. Imbah itu nang anak nih menjinguk samalaman Imam Syafi'i ini kada sembahyang tahajud. Ada tahajud sedin. Cangang ke atas, cangang ke kiri, cangang behiring sedin, adang berabah duduk sedin. Janang anak nih lain wali sudah dalam hati menggerunum kada tahajud. Orang wali itu tahajud qiyamul lail. Imbah itu pulangan sembahyang subuh kada baudu. Langkap sejenang anak nih. Lalu nang anak nih mengiyawan abah, bah siapa nggerang tamu pian toh? Jadi Imam Ahmad, beliau adalah guruku dan sahabatku. Siapa ngarannya? Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kenapa gerang? Ulun kada yakin bahaya sentuh ulama besar ini. Kenapa gerang nak? Ulun itihi sama laman bahaya. Pertama sin makan gencang. Kada mungkin orang wali itu makan gencang. Yang kedua kada tahajud. Berabah duduk. Nang ketiga sembahyang subuh kada baudo. Iya sudah nek. Lalu Imam Ahmad ini, baiklah nak, sidin ini paham agar jangan tersebar berita hoak. Ya kalau ini amun diletakkan karena anak-anak ini bepandir, ya kah? Amun dibiarkan bepandir, kena tumbur, ya kah? Nih guru sarawanin ya, makan gencang. Jagoan guru sarawan itu awak kurus makan gencang. Nah, apa kabar gelak? Ya kah? Lain genal ulun awak mau gelung guluy gencang berapa kata genal sedikit. Ya kah? Itu jadi fitnah kan, menyebar ke sana kemari. Tumbur kan. Langsunglah ditakuni oleh Imam Ahmad, wahai Imamuna Syafi'i, ulun ada pertanyaan dari anak ulun, kenapa pian makan gencang? Ya kah? Senyum Imam Syafi'i. Dari Imam Syafi'i, makanan yang dihidangkan oleh orang-orang yang beriman. Ada riwayat makanan yang disediakan oleh orang-orang yang pemurah. Aku yakin wahai Ahmad, engkau adalah orang yang sangat pemurah. Makanan yang disediakan dan diberikan oleh orang-orang yang pemurah itu makanan yang bakal menjadi obat bagi orang yang memakan. Jadi aku yakin makanan yang engkau hidangkan ini adalah obat. Anggaplah aku sedang berobat wahai Imam Ahmad. Nah, makanya bila guru sarwani gencang makan, berarti sin lagi berobat. Dintaklah. Ya kah? Ya kah guru? Dintah. Dan sunat di hadapan tamu dan orang yang bertamu, jikalau dihidangkan makan
gencang memakan surangan baritai. Oh, jadi Imam Ahmad terjawab pula. Jadi bila ada orang pemurah ba'ruhan itu sunat makan begencang, jadi ubet makanannya itu. Tapi sebaliknya bila orang kikip, bakhil, ingkin, berejut, pamalar, apalagi kada titik banyu digenggam, apalagi gero. Apalagi pokoknya itu nah bila orang kikip ini ba'ruhan atau kita makan dari surungannya, itu makanannya jadi penyakit. Ya banyak nih asam urat, kancing manis, kolesterol, darah tinggi. Nah ya itu ya banyak nang kikip bang. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah, lalu jadi Muhammad, kenapa pian kada tahajud? Wahai Ahmad, tahukah engkau aku malam tadi di rumah engkau ini aku berbaring, aku ittija', aku bertelentang, aku duduk, aku sedang mengumpulkan hukum-hukum fikih yang kuambil daripada Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Wa fi ba'd riwayah, semalaman aku berada di rumah engkau wahai Ahmad, ada 200 masalah hukum fikih yang aku selesaikan. Kenapa aku tidak tahajud? Jelas, ilmu itu lebih afdal daripada ibadah. Julusuka sa'atan fi majlisil ilm, sejam kita duduk di majlis ilmu itu khairun, lebih baik daripada ibadah setahun. Tahajud setahunan sama malaman kada bageguringan, siangnya puasa setahunan, sajamnya pian duduk kada mengutipin, duduk wara kada paham, nganga ya kala. Orang tertawa umpet tertawa kada paham kadanya, pokoknya ini banganga ya kalau. Nah kadang masuk talat kamu untung bangun sini ya kan. Nah itu tuh lebih baik daripada ibadah setahunan. Jadi orang alim, orang berilmu yang nguti kitab setumat itu mengalahkan ibadah orang-orang nang beribadah di malam hari. Ini mulianya ilmu. Masya Allah, tabarakallah. Jadi abdal aku memecahkan hukum 200 masalah dipecahkan sedin hukum pian. Kita jangan 200 pian. Jangan 200. Kami kadang guru saya satu masalah aja minik mikirakan guru lah. Kami mengambilkan hukum nang sahih, nang kuat. Ada guru nang mempituakan pendapat nang lama, kalah kami. Tua orang. Bakalah anak ditantang kalau pina merajuk. Kadang kayak itu. Apalagi ini 200 masalah yang dipecahkan. Ngalih pian. Dahulu waktu zaman ada operasi guru, kada ada operasi dahulu. Lalu jer guru ulun bepandir di kantor. Arwah Ayah Hamran Bahari bergelar swalau. Swalau tu guru nang penyuntingan. Jadi bila ada nang pina kada beilmu datang ceramah belajaran dihujah sidin dulu. Kenapa jen kayak itu? Saya kira hukum jangan carok je sidin. Karena orang kada beilmu, kada bisa baca kitab sidin, bepandir ceramah bepitua itu kena maulah carok hukum. Makanya bahari kita hulu sungai itu ditakutani kada kau sembarangan orang belajaran, karena bila ceramah, bila baca kitab disoal dulu oleh bagian ulama-ulama bahari, hanyar kau belajaran. Jadi jersidin anu jaka jersidin. Bila ada orang mengaku wali jersidin, surungi pertanyaan jersidin. Satu jesidin, ngapa julunnya pertanyaannya? Ada orang beranak kamber siam tarampit. 2. Sekalinya nang saikung hidup, nang saikung mate. Kayak apa menguburnya? Bahari ada operasi. Kenapa guru serwane? Cari pulang, sebutin hukum aja. Minik lah. Ada bayi terait, ada kalau aja terait lah. Nah, saikung hidup, saikung mate. Kayak apa kita? Dikubur nang mate, nang hidup tak umpat. Dikubur, kada dikubur. Buruk. Apa kabar?
ulun kada menyahut dalam hati ulun kada dejuheun kayak gitu. Kan kalau ini kan ada kalau operasi lah. Nah ini kayak apa aja Sidin? Orang wali kawan jawab gitu aja Sidin. Nang kedua aja Sidin, nang kedua takuni aja Sidin. Ngapa julun ya? Orang mati bila imbah meninggal dunia dihunjurakan ke kiblat apa kada? Mandak dulu lah, ya kelak. Betisnya menunjuk kiblat, ninta kelak. Nah, tapi bila orang hidup berubah betisnya meninjak ke kiblat hukumnya makruh. Jawabannya Jasidin takune jawabannya. Kenapa waktu hidup behunjur makruh, waktu mati sunat? Apa jawabannya? Apa alasannya sih? Apa dalilnya? Bah sakit pulang kepala. Han. Kalau guru bahari ini pian ya Allah manual tuh sedikit tapi minik. Ya kah? Han. Allah Allah. Allah Allah. Nah itu bahari ilmu. Nah, ini kan pentingnya ilmu syariah. Ada orang di sini mengaku ahli hakikat, ahli syariah jin. Takuni apa perbedaan antara hayyun lawan hayat, sama lawan sami'un, basar lawan basirun, kalam lawan mutakallimun? Apa di sini perbedaannya? Minik pulang nyahot. Allah Allah. Sebuting. Takuni pulang di sini bila ada orang ngaku ahlul ma'rifat kemudian meninggalkan syariat, takuni gurunya itu Jasidin. Allah subhanahu wa ta'ala itu tidak ada sebelum Allah dan tidak ada setelah Allah, dan semua sesuatu itu bahan bakunya dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak ngapa gitu Jasidin? Banyak lo pertanyaannya. Banyak pertanyaannya. Namun hendak membahas pulangan. Kita membahas Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu ini sangat luas. Kita bahas Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan biasanya bila orang tuh mengaku gugur daripada taklif syara', itu biasanya orang-orang yang sudah belajar ilmu-ilmu nang dalam ilmu-ilmu hakikat, tetapi belajarnya itu kada bujur lalu meninggalkan syariat. Rata-rata guru-guru ahlul ma'rifah nang bakaramat itu ibadahnya Masya Allah, dan mereka cerdas memilih ibadah nang ibadah tadi double pahalanya, seperti Imam Syafi'i tadi. Sidin mengambil ilmu karena ilmu-ilmu itu penting. Kita bahas kisah Imam Syafi'i itu untung akan dulu. Kemudian aku kada baudu Jasidin karena udu isyaku kada batal, ya kan? Lalu kada baudu. Senyumlah Imam Ahmad, pahamlah anaknya. Benar bahwa Imam Syafi'i adalah waliyun min awliya illah min kibaril ulama. Ada kita rancak kayak subuh tuh kada baudu, dasar melandau. Jadi kada baudu subuh. Allahu akbar. Ini orang wali. Ya, makanya kita ini jangan mempunis orang hanya dengan melihat tanpa mendalami apa yang mereka lakukan. Lalu maka kita disuruh baik sangka. Lalu ilmu itu sangat penting. Coba kenapa syariat itu penting? Allah sudah melajari kita dari tutur bahasa Al-Quran, titik, baris dan bacaan dari Al-Quranul Karim itu sudah melambangkan syariat, tariqat dan hakikat. Pertama, kita ambil satu ayat dari Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, ya kah? Ulun kada membahas bi-nya, tapi kita ambil dulu bismi barisnya.
itu barisnya kada fathah, kada dhammah, tapi barisnya kasrah. Kasrah itu baris di bawah, ya kah? Bismi di bawah, titiknya ba di atas, di bawah. Di bawah. Kita ini memulai dari bawah. Makanya kita berendak di mana? Di bumi. Bumi itu di atas ke di bawah? Bumi di atas di bawah. Hah? Di bawah langit. Ya kalau di bawah langit, tintaklah. Nangaran di bawah itu berarti lama, berarti seorang hamba. Nangaran hamba itu tasarah Allah satu. Makanya subhanalladzi asra bi'abdihi. Makanya ya Rasulullah, inni abduk, ulun hamba pian ya Allah. Makanya sayyidul kaum khadimuhum, pemimpin kaum adalah pelayan bagi mereka itu kaum. Kita itihi baris kasrah tenang. Allah bagus benar. Baris kasrah itu dintuklah. Dintukah. Guru. Baris kasrah. Kenapa? Dintok. Jangan kadehi lah ya kalau. Bila kadehi bahaya. Dintuklah. Ini becaget kah behiring kah? Becaget kah behiring kah? Bila awak kita behiring kah ya pandaknya? Ampun maaf, rajin orang nih behiring nih dari atas ke bawah ya kelak. Nah behiring set behiring gini. Ampun maaf, pian rajin bila mengubur orang mayit itu di dalam tabala atau di liang lahat dicagetakan kah, dihiringakan kah? Adakah orang mengubur di cigat? Adakah guru mengubur bercaget lah? Hah? Sebelum ke kubur waktu mandi dihiringakan apa kada? Behiring lah. Waktu dihunjurakan batisnya ke arah kiblat behiring apa kada? Rata lah ya kala, tapi biasanya miring ya kala. Nah ini langgar behiring ke rata kah? Artinya apa? Pahami dari baris itu behiring, artinya kita disuruh ingat bahwa kita pada suatu saat akan masuk liang lahat, masuk ke liang kubur, yang tubuh kita tuh dimiringkan, dada kita menghadap kepada Baitullah, qiblah. Artinya apa? Bismillah, kita ini bakal mati. Maka sebelum mati, matiakan diri. Mutu qablaan tamutu. Kalau diri kita sudah mati, dicabut roh, itu kada sakit lagi karena sudah mati. Paham kah? Ini bila mati itu mesti dikibit nih, tangan nih mati dikibit masalah. Kibit ya? Sakit kada? Sakit. Kenapa jadi sakit? Inyahi. Coba jangan sakit. Bilanya kada sakit, ya kada kah? Entar dilalah. Tiwas dihiga. Ya kada. Lalu cara mematiakan diri itu kayak ngapa? Nangaran mati itu dua, ada mati hissi, ya nanda, innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah, saya sendiri aja kaum. Seorang mau makan salah sambet. Itu mati hissi, mati pada pandangan kita, pandangan panca indera, itu berataan kita pasti mati. Sudah. Makanya kan kita mencari kayak apa kematian nang indah. Saya kira mati nyaman. Nang perlu kita pelajari mati maknawi. Jangan merasa hidup. Kayak apa yuk? Kayak apa yuk? Nah, mematiakan diri, matiakan rasa. Caranya kita ingat dulu. Katakan dulu. Orang mati itu kalau sudah meninggal dunia bisalah melihat jasadnya, jangan rohnya. Bisakah melihat? Matanya tabun cileng. Orang waktu itu mata tabun cileng ngajin, tapi kada melihat. Anu guru aja, si anu mati tabun ciling guru aja. Berarti inya sok neraka guru aja menciling. Jangan.
Bisa aja orang mati manciling itu karena melihat surga. Lalu kadadak lagi bekijip. Lapian melihat bebinian bungas, bekijip lah. Jawab kada kayak bebinian tuh melihat lelakian tampan buju-buju bungas, bekijip lahnya. Hancur liur. Ya kan? Makanya lelakian itu penyakitnya di mata. Makanya ada kalau lelakian ngarannya mata keranjang. Artinya Pak, keranjang itu kada ditutup. Jangan. Astagfirullah. Jangan. Orang mati kada melihat. Orang mati bisa bergerak. Menurang mati bergerak kacau dunia. Yalah. Bila orang mati bergerak jadi hantu. Ini hanyar aja pulang nah. Hanyar aja. Hanyar pian. Bebinian meninggal dunia. Gentayangan. Ayo pian bulik sini. Aduh jauh pian. Lain hantu gula gelepong biar kada bakula asal kampung. Nah, ini bahaya. Ngaja guru ya kah? Bujuran. Pokoknya di negara pada kampung ulun gitu, kalau usah gini pada kesian. Kenapa? Jadi bebini ini apa itu bebinian memasang susuk. Tolong susuk lah. Maka di negara pin banyak bener orang bejual susuk tuh guru. Nang kawan geleger tuh ada kalau ngajak rumah tuh sosok bepasang amas di kaning. Ulun nih karena orang banyak datang ke rumah guru, ulun mau pasang sosok guru aja buang ya kan. Nah karena banyak nangka itu ulun tulak ke jawabian. Ulun melihat kayak apa orang memasang sosok tuh. Jadi bila orang memasang sosok tuh bila berdagang laris pian. Orang kada betawar padahal larang. Tapi orang ini lama. Jadi sosok tuh bisa dipasang di kaning, jarum amas di kaning sini dua apa di pipi, di hidung, di dagu sasangnya. Bila bebinian tuh sini di betang paha, di burit pasangnya juga. Nah, ini bahin nol. Itu oh Allah mati jadi hentu. Jar ulun jangan ditambah liatakan jadi hentu nyaman rame. Itu pelajaran dasar nang hidup. Ya kelak nyaman sadar. Hiu. La ilaha illallah. Dibuangi susuk tuh. Allah. Nah jadi orang mati itu kada bisa bergerak. Kada bisa kehendak. Kita nang nyaman aja jangan 20 sifat, 7 aja. Qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. 7 lah. Ada orang mati itu kada ada qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam kada ada. Maka kita pahami pulangan. Ketika pian dilahirakan oleh mama abah pian, melihatlah pian. Bayi itu melihatlah. Belum jelas, ya kah? Basian kekuatan lah bayi. Bisa lah pandir. Kayaknya aja nang nenek. Oko kah? Oko. Tahu behere. Wah ini kita lagi. Oko kah? Oko itu asalnya guru aku kah? Ako. Cuman paninan nih kilom. Oko kah? Oko. Nah, dinto asalnya. Itu sejarahnya. Iya kelak. Ini banyak kan bahasa-bahasa baru hilang. Kurus semangat ya. Apa artinya? Orang bahari sini kita ada kasih lagi. Kurus semangat ya. Ayo. Ngapa arti kurus semangat tak? Itu bahasa orang bahari. Arti kurus semangat tuh sayang. Kakak-kakak tajurembe. Kurus semangat banyak nang baik kurus semangat. Amun kur tuh ayam. Kan bila kur itu kan berarti nang ampun hayam sayang hendak memberi makan nih, tapi nakal rajin hendak menangkap hayam umpannya kan ada kur hayam didustai. Nah ini bahaya tuh. Kur semangatnya oko. Nah waktu kita bayi kita kada jelas melihat mendengar
kemudian bergerak kada bisa, berdiri berjalan kada bisa, bisalah sembahyang. Adakah bayi nang sembahyang? Bayi dilahirkan bakarudung. Kada ada lah. Nah, artinya setelah kita ganal dijulungi Allah, lalu bisa melihat, bisa penandu, bisa bepandir, bisa mengeau abah, mama dan lain-lain. Akhirnya dijulung oleh Allah. Bisa ini, bisa itu dan lain-lain. Nah, cara mematikan diri kita, maka jangan merasa baisian kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Bahkan jangankan yang demikian, kita kada ada baisian hayat, kehidupan aja kita ada baisian, karena hidup kita ini milik Allah. Jangankan kehidupan, baisian wujud haja kita kada ada. Maka ujar guru Bahari, wujud kita adalah wujud hambayang. Arti wujud hambayang tu wujud dedustaan, majazi, pinjaman, bukan hakiki nang seaslinya. Kita kada baisian gerak, tapi gerak itu adalah kudrat iradatnya Allah, af'alullah, gawian Tuhan. Ini ngarannya utas. Hendak mengetahui sifat utas tu cabut daripada jariji. Ketika utas berasuk ke jariji, nah ulun gerak akan, orang utas bergerak. Kakanakannya utas bergerak. Secara jahir memang bujur utas bergerak, ya kada? Tapi hendak mengetahui sifat utas ni bisa gerak apa kada, cabut daripada telunjuk, gana akan. Ini utas bergerak lah. Bergerak kada? Kada bergerak. Lalu geraknya utas karena dia beandak di jariji. Kita cabut rasa kita nang ada, rasa kita nang berkuasa, rasa kita nang hidup, rasa kita nang berkehendak, rasa kita nang berilmu, rasa kita nang mendengar, rasa kita nang berbicara. Cabut itu hilang akan. Dasar bujuran sekalinya. Kada ampun kita, ampun Allah. Lalu bila sudah kada bisa bergerak, kada bisa berpandir, maka ngarannya mati, mayat berjalan. Kalau kita sudah mati, keluarlah roh kita dari jasad kita, kada merasa lagi. Selesai tak? Orang mati tadi sudah. Nah, jadi wujud enang maulah hijab tadi sangkaan kita. Ya nih, sangkaan kita utas nang bergerak. Sekalinya sabujurannya ini utas kada baisian gerak. Sangkaan kita nang kudrah, kita nang baisian kekuasaan. Sakalinya dasar kada ada baisian kekuasaan. Sangkaan kita baisian kehendak. Banyak kehendak kita nang kada terlaksana. Kita hendak panas, hujan hari. Kita hendak hujan, panas hari. Kita hendak lawan orang tak, inya kada hendak. Ya kah? Cakanya kita ampun kehendak langgar tu 5 waktu hibak tu kada mau langgar. Ya kah? Ancak kalau kita mendengar, aku kam hendak kai turun ke majelis kam, hendak kai turun aku ke pengajian, aku hendak kai turun sembahyang berjamaah, tapi kam hati kada terbuka. Itu berarti ngapa sih tak? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Allah kadang menghendaki sidin hadir. Hendak sidin sembahyang berjamaah, Allah kadang menulisnya sembahyang berjamaah, selesai kada kawa. Nah, di sini ada rimnya ilmu syariat. Ilmu sabuko inya berucap nang sembahyang Allah juga menghendakinya. Nang kada sembahyang Allah Ta'ala juga jadinya nang menghendaki. Jadi aku ini tasarah Allah. Nah, amun kayak ini bapandir, jangan makan. Bila umanya ai pian betamon laki nang kayak itu, pian jangan bermasak. Umanya kenapa ikam kada bermasak? Allah Ta'ala menghendaki aku kada bermasak aja nang bini. Apa kabar?
bakalah hidah pian belaki bidik tah. Bujuran baik pen belaki biasa daripada betamuan lalaki nang kayak ini nih, ya kah? Bujuran pian, karena bila pian betamuan kayak ini hukum zina karena ini sudah merusak syariat Allah, ya kah? Bila kakanak tuh betamuan abah nang kayak itu, napa bah pian sembahyang subuh, Allah Taala nak kai mahandaki aku kada sembahyang subuh aja sidin, ambil duit sidin, udah banyak. Nak, napa ya ambil duit kok? Allah Ta'ala bahai mahandaki ulun mengambil duit pian. Selesai kada? Selesai. Upah nyata kalah. Satu kan. Kayak apa kita tadi? Makanya kan ada syariat, ada aturan-aturan, batasan-batasan. Ulun beri contoh nang lain. Ini surban, kita ambil surban. Surban ini asalnya kain dari banang dari kapas dari pohon. Ketika kapas sudah bernyata jadi surban, dia punya aturannya. Di mana aturannya? Diandak, selimpai, diulah pasahapan, diulah bulang, itu aturan syariatnya. Tapi bila ini surban diandak di lantai, dijajak, ngapa ngarannya? Ampihnya bangaran surban, ngarannya lap, ya kah? Lap. Contoh nang lain nang nyaman nang nyaman. Banyu putih pian buat dalam plastik, pian buat dalam kulkas, bako ngapa ngarannya? Es batu. Ketika banyu putih bernyata jadi is batu, dia punya aturan. Bila masih diandak di dalam kulkas, dia tetap is batu. Tetapi ketika dikeluarkan dari kulkas, dia kembali menjadi banyu putih nang luluh. Ketika banyu putih bercampur lawan satrop, begula, ngapa ngarannya? Satrop. Nah, ketika banyu putih ini bernyata jadi satrop, dia punya aturan, jangan diandak bahan tangan, kaina besamut. Nah, itu syariat. Itu syariat. Ini nggak pengarangnya ulan Israel kakak dah. Iya kelak. Oh, ini hati-hati pian, karena Israel dan Amerika sudah kada hakun lagi memakai produk Indonesia. Kada hakun nukarnya. Nang kayak apa? Dudul, wajik, pais, pampudak itu ulan apam, itu ulan Indonesia ya. Bagayalah. Ini nggak pengarangnya. Ada menyahut. Ini apa ngarannya? Apa? Banyu apa? Banyu apa? Banyu apa? Banyu bebutul. Ya kelak. Padahal asalnya apa? Asalnya apa? Jamin jembang tuh sebuting tuh. Menjangkir tak? Jamin tolong sebuting. Nah. Ini kita menyebut banyu betul, padahal asalnya ini apa nggak bangarannya? Bangarannya aqua becangkir, ini aqua bebutul, padahal ngaranya li mineral, di kiau aqua, ya kah? Nah, dalamnya ini belain kah ada kah? Dalamnya ini belain kah ada? Sama kalau banyak, cuman andaknya di mana? Ini guru sarwane, ini ulun, ya kah? Sama asalnya dari Nur Muhammad, tapi Nur Muhammad bernyata jadi guru sarwani, awaknya ya kayak ini. Lalu bangaran ini samaituka bima samakallahu fil azal, bangaran sarwani, ngaran zahirnya sarwani, hakikatnya Nur Muhammad. Ulun sama hakikat ulun siapa? Iya Nur Muhammad, cuman talamak ulun bang pada guru sarwani, iya kah? Anakku pada bungas tersinggung pulang. Bagai ya guru ya kah? Sama kalau asalnya nih. Nah, di mana kita berendak? Ketika ulun berendak di sini, ada syariat di sini. Kalau ketika Nur Muhammad berwujud guru sarwani duduk di sini, syariatnya ada apa guru sarwani? Nak guring ke sini kan jadi masalah. Ya kalau. Nah, ketika ulun nang di muka mikrofon nih, apabila ulun guring bermasalah. Iya kak, ada kah? Ulun nih guring di sini,
bermasalah padahal sama pada Nur Muhammad. Sedikit menyeneh, sedikit ya. Cuman ada syariatnya napa? Aturannya tuh syariat kan aturan. Ulun di muka mikrofon, ulun disuruh baca kitab, mun ulun guring apa habar? Apa habar? Nih, guru sarwani guring, jadi masalah. Kai guring silahkan. Ya kalau kayak sama. Nah, itu ngarannya syariat. Ini ngapa nek? Cangkir janah. Dalam cangkir ada banyu. Asal banyu teh apa? Banyu putih juga kala. Banyu putih benyata aja orang betajali dengan teh bercampur lawan gula lalu banyu teh. Bismillahirrahmanirrahim. 60 nah biar nih ya kan banyu teh. Ketika banyu putih benyata jadi banyu teh, dia punya syariatnya. Di mana syariatnya? Apabila diandak hantang-hantang kayak ini dingin kanyam minyak nyaman lah apalagi bercampur rangit bau bahala. Nah itu ngarannya syariat diabayakan. Ketika ulun nih Nur Muhammad mengabaikan syariat lalu rusaklah. Apa syariat dalam Islam? Guru sarwani ini Nur Muhammad, ulun Nur Muhammad, ada syariat kewajiban nutup aurat, berbaju, ya kah? Bakopiah sidin sunat, basurban hukumnya sunat. Nah itu syariat. Syariat tuh buang. Suruh guru sarwani jangan berbaju, bertelanjang. Apa kabar? Jangan dibayang akan, jangan. Sian guru sarwani lamas malam ini, ya kah? Ya kah? Iya kah kadakah? Apa kabar? Masihlah orang mengiyo guru sarwani. Gila aja si Dendan. Nah sini mengaku serangan. Tapi Allah Ta'ala itu kada kejam lawan umatnya. Boleh syariat itu diubah kalau ada masalah. Guru sarwani boleh kada memakai syariat, boleh kada berbaju, boleh sidin betilanjang di saat lawan bini sidin. Nah ya kada, ya kada kah? Bujur kada kah? Boleh kita kada puasa kalau garing, ya kah? Boleh sembahyang dijamak, bisa menjamak? Ya lo lagi menyupir, nah ada supir menyupir, nah ini bipai penumpang nih kada bisa, per aja, hendak pesambet, per aja, hendak menjamak maksudnya kayak itu, per aja, umpat menjimak, ayo di supir, umpat. Ada bisa umpat menjimak di supir, enggak, ayo di supir. Sembahyang boleh dijamak, sembahyang zuhur boleh digawe di waktu asar, nang asalnya 2 rakaat 4 rakaat jadi 2, ya kah di kasar. Nah artinya Allah tuh memberikan keringanan, ya kah? Banyak keringanan yang Allah Ta'ala beri lawan umat Rasulullah tuh banyak pun. Nah itu ngarannya syariat. Kawalah tuh ditinggal, kada kawa. Guru kayak apa aja? Ini mana Nur dalam hati pian betakon toh. Ini Nur Muhammad ini jalan tauhidul afal. Nang mana guru aja? Bingung ulun aja. Nur Muhammad kah Allah Ta'ala kah aja? Nah jawabannya setengah bulan yang akan datang. Kayaknya kada turun. Katakan guru lah, ya kala bingung lo pian, ya kala bingung. Apa tuh dek? Tarus kah kada kah? Tarus di Habib kedua ini ompe ulun bibena. Kita halusin lagi sedikit ya kala. Nah, maka pentinglah maka Allah menurunkan nabi-nabi, rasul-rasul dan Rasulullah itu untuk syariat. Kenapa Julun? Karena bila kada bersyariat, ini kan syarat lo, syariat tuh rusak jadinya. Coba pian bayangkan kalau seandainya tidak ada surga dan neraka, kalau seandainya tidak ada syariat, kayak apa? Ada di antara dulu orang ilmu sabuku nang mengaku ahlul ma'rifah inya berucap barataan ni jampun Allah Ta'ala. Lalu jar gurunya bibes aku, ampun murid diambilnya ini. Ada nang pintar, anak sidin diculik oleh nang murid.
Kenapa ya kamu bawa anak kok jadi jeneng murid? Ini pun Allah Ta'ala guru. Nah, kan syariat kalau sudah kalah toh. Ini pentingnya syariah. Dan syariat yang diperintahkan Allah lawan kita. Contoh sembahyang. Itu manfaatnya desan kita. Coba itihi gerakan sembahyang. Allah berdiri betul nih, Mbak. Ya kelak. Berdiri betul tuh isyarat napa? Satu loh. Kita harus ikat dengan Allah. Nah, makanya tadi kita beri kanan belakang. Bismi barisnya bemiring. Nah bemiring nih. Ini kalau kita turunkan ke bawah, berarti kita pacangan masuk ke dalam tanah. Udah lah, ya kah? Naikkan ke atas, berarti kita harus selalu ingat lawan Allah. Allah tuh kada di atas, Allah kada bertempat. Mun kita padahkan Allah di atas, kasihan nang di bumi kada betuhan. Ya kah? Bujur kada. Nah, paling ngalih karena kita ini menyahut kekanakan betakun ma Allah Ta'ala di langit lah. Nah, itu ngalih benar jawabannya, karena amun kawitannya kada bisa. Makanya harus paham. Kita juga kada boleh memadahkan Allah Ta'ala ada di mana-mana, berarti banyak. Han. Ayo. Makanya tunggal dikitan kita singkai ulungin belajar juga nih, mudahan kawak ya kah ulun ya kalau naik ke atas ingat dengan Allah. Makanya satu nih, ke bawah ingat dengan kematian. Kita bahas baris saja malam ini loh. Imbah baris bi, sinnya barisnya apa? Sukun. Sukun artinya mati, ya kah? Sukun tuh adamul harakah, ketiadaan baris. Adamul harakah bisa diartikan kadada gerak. Adam kadada bulat. Nah, artinya napa? Mati. Kita ya harus tadi mematiakan diri tadi. Jadi cara memakainya ketika pian tadi sembahyang subuh, Allahu Akbar, nampak benar di situ ada gawian Tuhan pada diri kita. Alam sagir dulu, di awak kita dulu, karena hanya alam kabir, alam semesta. Allahu Akbar, karena ujar tangan kada aku nang bergerak, karena hati nang menyuruh. Ujar hati kada aku nang bergerak menyuruh bergerak tuh, tapi roh. Tangannya ada, hatinya ada, rohnya kadada. Maulah sembahyang. Mati kelak. Nah, mati. Allahu Akbar. Ujar roh, lain aku nang bergerak ini rahasia. Nah, bila sudah bersuara rahasia ini bisa kita kembalikan, inilah gawian Allah, fi'lullah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang menjadikan kalian dan seluruh apa yang kalian gawi. Jadi ketika kita mengangkat takbir Allahu Akbar, kita ingat, kita rasakan bahwa inilah yang sekarang Allah Ta'ala perbuat pada diri kita. Lalu orang nang bersyariat, alhamdulillah, demi Allah mentakdirkan aku dalam ibadat. Begitu banyak orang nang sekarang di saat ini, detik ini kadakawa mengangkat takbir. Bina apa hendak berpisah lawan Allah? Tangan Allahu Akbar, ampun siapa? Ampun Allah. Allahu Akbar, mulut nang mengucap Allah itu ampun siapa? Ampun Allah. Telinga nang mendengar Allahu Akbar, ampun siapa? Ampun Allah. Nang maingatkan nang ini ampun Allah bang siapa? Allah juga. Di mana pian? Di mana kita? Di mana? Aku di sini nang sembahyang. Kalau pian mengaku pian nang sembahyang, tentunya pian mulai balik sampai sekarang kada dan tak adanya sembahyang. Karena pada hakikatnya hendak berataan sembahyang kita. Nah, bukti di situ nyata ampun Allah Ta'ala banyak nang tak tinggal sembahyang.
tetapi ada pulang syariatnya. Jangan ini diremak rampu jadi sabuko. Ujar orang ilmu sabuko, nang maulah sembahyang tu Allah, nang maulah kada sembahyang tu Allah taala jo. Nah, ini syariat hancur pulang. Tabulik pulang kaset. Tabulik pulang kaset nih. Ini bicara hakikat hati. Ada bicara syariat, ada bicara hakikat. Sama kupiah itu syariatnya andaknya di kupala. Bila kupiah pian rasuk di betis, apa habar? Apa habar? Diulang gila pulang guru sebenarnya, ya kah? Entah boleh pulang lah. Nah lalu sinta menikmati. Allahu Akbar, dasar kada aku. Nah, nina nyata nah gawian Tuhan lawan aku. Makanya orang ahlul ma'rifat tuh melihat orang nang kayak apa aja, lihum sidin senyum. Napa? Nang dipandang situ ngapa? Fi'lullah di situ. Makanya jersedina Anas, aku bagawi lawan Rasulullah 10 tahun, kada pernah Rasulullah tuh maniwas gawian kok. Kenapa? Nabi paham dah. Anas tuh begawi apa? Itu dibicara masalah hakikat. Tetapi bicara masalah syariat, Nabi berperang dengan orang kafir. Ya kan? Nabi melajari syariat, tapi perang itu opsi terakhir setelah sedin dakwah dengan lemah lembut dan lain-lain. Nah itu, oh Jasidin, aku ini nangaran hamba sukun, kadada baisian napa-napa. Makanya al ma'rifatu tujibus sakinah. Orang nang alul ma'rifatu mewajibkan hatinya tenang. Jadi kita bila sudah membuka ma'rifah nih, paham kada paham, ujar guru, orang nang belajar ma'rifah tuh bila sudah berniat duduk, paham kada paham, hanya sekali hin belajar ma'rifah, mati, maka dikumpulkan Allah bersama orang-orang ahlul ma'rifah. Amin. Jurun jawaban yang tadi setengah bulan akan datang. Malam ini pengen bulik mati. Nah ya udah selamat am. Bagaya. Nah penting berniat lo. Aku di sini nak ma'rifah, nak kenal lawan Allah Taala. Berniat sudah nang kita. Nah, sebeteng. Nyimpian baca ma'rifat ini semakin tengah malam semakin asyik. Ulun bahari sampai jam 2. Makanya bahari mengaji bepicik. Arti mengaji bepicik itu bahari sambil mauruti paguruan sambil dipicik. Nah, kita berdua maurut dipicik. Nah, di saat berduaan itulah guru membuka. Ini rajin nang beungkayan gitu kan berduaan kala. Gara sarwana. Kala. Pokoknya bila sudah berduaan gitu, syariat bebas dah. Berduaan tuh beungkayan, kayak ngapakah? Ya kah? Nih, hilang adab tuh sudah. Makanya ini orang majujub rajin. Sudah. Orang majujub tuh batal syariat, ya kah? Ini ada sembahyang lagi. Coba nih, guru sarwani kan kawin lawan murid sidin. Bila sudah dalam kamar, kada lagi antara guru lawan murid. Kada lagi, pokoknya kayak ngapa kah? Hilang kala adab antara guru lawan murid itu hilang dah. Iya kah kada kah? Itu sudah berduaan, sudah beungkayan. Nah, ini ngarannya maqam mahabbah. Nih karena guru je orang majujub tuh bang kayak ngapa? Nih tadi kang orang gila. Ya kah? Gila billah, gila dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini asik lawan Allah aja, orang majujub tuh lawan Allah, kada mandang manusia lagi nya. Makanya bila guru sarwana asik dalam kamar, kada tahu mintuha, tahu. Mintuha kakawitan kah? Pokoknya bila sudah berduaan, ya sudah. Itu kisah aja. Kisah. Mimnya ke bawah pulang, hurufnya bulat. Nah, bulat itu di tengahnya kosong, berarti kita puang, kita nih kosong. Bila kosong tuh berarti kada ada beisi. Lalu jar guru kita kada ada beisian napa-napa. Nang maulah sombong karena merasa beisi. Nang maulah ria karena merasa beisi. Nang maulah ujub karena merasa beisi. Ya kah? Bila merasa, ini lalu kan ini rasa ini nang maulah hijab, rasa aku, rasa kita, rasa seorang. Padahal
ampun orang barataan, ampun orang. Nah paham dah nih sebuting ini kan sudah bebas daripada syirik kan. Tapi bulikakan belang lah nang mengatakan tuh Allah juga. Pokoknya kita kadada. Nah ini bicara hati, jangan ditandar ke syariat. Tetap kita wajib sembahyang wajib berudu, sembahyang ini itu tetap kita jalanakan karena itu pintangan syariah. Nang di dalam itu hakikat, nang di dalam jangan dikeluarkan. Bila nang di dalam dikeluarkan bahaya. Boleh nang di dalam itu dikeluarkan pada orang-orang nang kita cintai. Lato-lato itu di dalam anaknya nah. Lato-lato itu di dalam boleh diungkai pada saat darurat, ya kan? Boleh diungkai pada orang nang dicintai. Guru boleh maungkai syariat, hakikat, ma'rifah pada murid-muridnya, ya kan? Berarti bila guru maungkai ma'rifat tuh berarti guru sudah sayang. Entahlah. Nang di dalam jangan dikeluarkan, jantung pian keluarkan. Apa kabar? Nang berucap nih jangan bakulit, tuh jantung keluarkan, paru-paru keluarkan, lambung keluarkan, ginjal keluarkan, jangan bakulit lagi. Apa kabar? Berumur lagi nih. Tulang keluarkan, mata tuh keluarkan. Kawakah? Bicara dalam, bicara luar, karena semuanya ada kedudukan masing-masing. Mudahan Allah pahamakan kita dan Allah bahagiakan kita dunia akhirah, dan Allah Ta'ala selamatkan kita dunia dan akhirah. Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah. Kemudian kita mati beriman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.